Ò, halò. Fàilte gu taigh CBeebies ALBA. Tha e uabhasach gaothach an-diugh. Ò, tha mi an dòchas nach fhalbh an sgàilean agam. Ò, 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 ò. Tha mise a' dol a leughadh stòiridh mu dheidhinn gaisgeach. Sin mise. Sin thu. Uair a bha siud, bha gaisgeach ann. Whoosh! Ach aon latha shèid a' ghaoth gu làidir, agus cha robh e furasta dhan ghaisgeach a sgèith mun cuairt. Bha na duilleagan air feadh an àite. An uair sin, thòisich i a' cur an t-sneachd, 's bha cathadh ann. Ò, bhobh. An uair sin, chuala an gaisgeach gun robh cat stuckte ann an craobh. Agus dh'fhalbh i airson a shàbhaladh. Tha thu sàbhailte a-nis. 'S an uair sin chuala an gaisgeach gun robh cù stuckte ann am bàta. Agus an uair sin chuala an gaisgeach gun robh uan stuckte ann am fence. Agus an uair sin chuala... Ò, stad! Tha mi ro sgìth. Ah well, sin crìoch air. Hello, is mise Brìde leis an tìde. Tha i gu math garbh an-diugh. Tha a' ghaoth air a bhith a' sèideadh fad an latha, agus 's ann a tha a' ghaoth a' dol a shèideadh barrachd cuideachd. Feuch gum bi thu faiceallach ma tha thu a' dol a-mach an-diugh. Ò, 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 mo sgàilean! Halò, a Bhrìde. Hello, Katie. Sin agaibh an tìde, còmhla riumsa, Brìde. Tha i fada ro gharbh airson sgàilean an-diugh.